Kua mate tētahi o ngā ariki pūwherowhero o Ngāti Tūwharetoa, a Timi Te Heuheu, e 68 ōna tau. Ko ia te teina o te ariki nui o Tūwharetoa, arā, o Tā Tumu Te Heuheu, me te hoa tāne o te Minita o mua o te Kāwanatanga, o Georgina Te Heuheu. I mate a Timi Te Heuheu i te ata nei i roto o Waikato, ko te mate pukupuku ki te ate tōna kaipatu. He kapua pouri, he ngākau aroha. Te noho mokemoke nei kua ngaro atu tētahi o ngā pou rangatira o te whare ariki o Te Heuheu kia Hinenui te pō. Ko ia ki a tātou te kākā haitara mō te iwi. Te ātaahua o tōna tū, tōna āhua kai roto ki ōna nei mahi, he mahi rangatira mō tātou o Ngāti Tūwharetoa me te motu hoki. Me ōna kawai whakapapa nā ki tēnā pito, ki tēnā pito. Ko te aroha ki a ia, kua toko rāua ko tana tuakana tino piriri rāua ki a rāua. Āe, tino piri rāua ki a rāua. I taku mōhio, tino mamae te ngākau o tana tuakana kua ngaro tana taina. I runga anō i te āhua o te mate o Timi Te Heuheu, tērā te whakaaro, koinei pea te utu, arā mō ngā take nui kei mua tonu i te aroaro o te kāwanatanga, pērā mō te wai, arā e pakangahia ana e Tūwharetoa. Hei ahakoa i tōna wā ka kite atu tātou ērā nā āhua mō ēnei nā taonga o tātou. Ā, ka kī atu kia waiho mō ērā nā kōrero mā te iwi Māori hei kōrero. Te pātai i āianei, ko wai ka tū hai hoa tautoko i tōna tuakana? Te kōrero, hinga atu he te te kura, ara mai e te te kura. Nā, ka tupu tōna nei mokopuna tuatahi. Ā, hei ahakoa te roa ake te māuiuitanga kai runga i a ia, ko te tōna nei kaha kia whai ake tonu te hā o tōna nei mauri ko tōna nei mokopuna. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. He ai ki ngā kōrero kua tae mai ki a mātou, kua wehe atu te whānau i Tokoroa, ā, kei te haria e rātou te tūpāpaku o Te Heuheu ki Waihī Pā ināianei. Kei Tokoroa tā mātou manu karere a Pōtaka Maipi me ngā taipitopito o te wā. Nō te ata pō nei i riro atu ai a Timi Te Heuheu i te hohipera o Waikato. Nō muri mai ka kawea mai ia e te whānau pani ki te tāone nei o Tokoroa. Ko te whānau whaiti, te whānau tata anake i tōna taha, nā ko tana hoa rangatira te minita o mua o Georgina Te Heuheu tētahi o rātou. I haria mai ia ki te whare tūpāpaku o Tokoroa nei, i tōna tikanga ka wehe atu rātou i konei i te ahiahi nei. Ka haere ake rātou ki te pā o Waihī e 7 kiromita te tawhiti mai i Taupō. Hoi, e ai ki te whānau, ka takoto te tūpāpaku ki roto i te wharenui o Tāpeka. tae atu ki te rā nehu. He ai ki te Uepū Māori o Tūwharetoa, kei te tatari rātou kia tae mai te tini me te mano ki roto i te rohe ki te tuku ō rātou kōrero poroporoaki. Scotty. Pōtaka Maipi tērā e te iwi i te rohe o Tokoroa.